खुलुमबायखा आं नरंनि दीपक आनि टाइम YouTube चैनल ताउटे बुकसं तिनि नरं थानि हाइन हाइ हाइजापिका कयेकटा कक साप्लायना नय तै नरंनगु मेसेज रिमा हाइकाय किसिजा साप्लायनानि तिनिनि भिडियो नाय टिप्रासारनि बागैनो कयेकटा टिप्रासार सिनि बररक बेलायखाय वानसुमान हामिया वानसुगुय या प्रि हामिया दिगि सेमानि ननो आं नरनो साइखनानै ताउटे बुकसं दारि ताउटे बुकसं कुबांमा सिन टिरप्रावो इदानिं इ 4-5 बोसोरनि ककनो आं सासिनाय आयां Haksal ni kok salia, sikang ni kok salia, agi ni kok salia. O 4-5 bosor ni bisingo tamung kha. Sini tiprasarok kubangma leaders netarok tamung laika. Tiprasani man taisok tai man na ni purokai no paijagui thangui. BJP rok paijagui thangui. Man tai rok seplezak tongmani. Abo kubuide kubuya tahukte buksong norok bu analyze khaidite wanso di do. Tini belekai nangkungmani kong sanai kubui kok sanai. Tabuk bubagara ni je warriors rok bubagara baksa samung khayoi. MLA rok mankha baksa montri rok mankha tabuk siring buhuk stop kok thaja sapalia social media nugui ulta buba garano se haimerok silsai tongkha kok rok obo hairong ni kok no belakhen wana masingsa sung port mani thangai MLA montri mani thangai siring tamni bagui obonu sung port ni lok rang ni lok asuk thai ni lok Tei igu sukjang mani taukte buksong abong ka main problem haike faidi bubagara si control khai malia bubagara ang saimano bubagara bokubui botti prasarona muthana ni bagoni style to guitong kentu bubagara ni logi masamang ni tong nai rok ang saimano bubagara ni logi masamang ni tong nai rok baksa kaham tongo baksa hamya sudu rang lup asutai lup abo haino baksa tabuk je kok koto asuk to social media rogo sai to nai o je bini abo ongya ko bini abo chaya ko sungsi kubu Tipraland tu bunai hini tabuk te kaisau ITF ni kagoi ITF ti boloram team tabuk youth ITF ti boloram noi usikang rogo borok thuina ni raji emun khai borok no puito chari nai emun khai Agin say tabo korak khai ITF youth ITF busari tabuk samung khai nei nei boje kok samani o kok no subai srukro buisa sogan nung boloram je sapa nung tongra di কিন্তু ত্রিপুরা হাও তাও মাসামাং নই বরক কুরি বাই অব হাইং দং দো নি নারো বু যে সময় বরক কুপ্লুং খাই সব পাইনাই আপ্রো কাইনো কুপ্রো বাইনাই বসানাই হি আং পট নাঙ্গো বসানাই হি আং অব হাইনাং আপ্রো নুং সাম লুগুসি মাই আং নাই সিনি বরং খা অব হাই যে দিনো ITF rok nukhana sam lugui malia sakni musung tui ungthangi beka seat ni bagui kobo 20 tari bisingon 8 ta de busuk simanchi seat ITF rok nor simon na kenor boloramba sadro ko nu edisi ni seat of pusa din kenu khaprum thangbai nei bile abo hairo khaisi common nai jodi no buba garasi o Tripura hano tui dului prasano kok khnari malia te khanja khai malia hangkai ke bu malia abo kaisa kubui muitunar di je tongmani tabuk asuk jra phanu 60% phanu thanchangui tongo apsukban joto stock কিন্তু tekisisa norok wansuk di analyze khaidi tekisa thanchang na ni chai tok di bokisa u 10-15 jona tui party khaima baingya te khorsa hoprang hinjanai biang bo sajai tongkha tekisa baithya ogur tekisa sitto burma obo hairo khai khakjagui thangbai nai angsi politics khainai angsi buba garansi samung kodor khainai hinoi ok salaimane abo bepak tuyo thangbai nai kichu tui maya aboni bagoino ang saunaro kurak ndi thanchang di ni Tripura ni ADC chimi phano je sini ADC ni 20 ta seat no simi phan chungnaru ma khai kaisa factor ngui tong ma kai aboni bagoini bubagara barbar koyo thanchang di ITF rogo phaidi kebo alka ngui ta tong di sung factor nani Tripura o jemun tabuk Bihar ni Nitish Kumar yang Andhra Pradesh ni Chandrababu Naidu tabuk 2024 no nokna proxy factor ngui mantai soktai naui tongo kuti rang tabuk dabi khai tong ani state no ang ekdom tamis khainani hin ekdom phatani ni Indonesia ro khai kuchung khainani London rong ni hai khainani bagoi sani tong rang je nangmani rang ri tong tabte buksong ake ang angkori fainai ang sarkar sobai painai o kokro no ang norno bujungnani bagoi phayu tabte buksong Tripura o jodin sung factor ngui ma kai CPM bu sarkar khaimia BJP bu sarkar khaimia oba hai sung factor khainango o jana jati hini tongnai rok borok tini sit driya oi bor jodin BJP saga khai tong phano vote khai কিন্তু yang Tripura thansa digiri kai narok Jharkhand rong ni nainai di Maharashtra rong ni nainai di Shivsana rok tamkai nijini desni nijini hani bagoi narok Ancholik party ro vote didi national party ro vote didi nungnang khai national o himi tong di national ni mantai soktai nai tong di chawi tong di tauktai buksong kintu nung vote dinani phuru khai nini Ancholik party no Tripura no riwoi sini Tripura no factor clarity haikai si sung dabi duba mannani nung haini paijagi thango
kaisa seat riman bai kaisa MLA riman bai kaisa montri riman bai paijagoi thangmani bagoi tini Tiprasarno dam ria sak nangya ngoi tongo nai tongle Tiprasarok taubo je bubagane signasa ego tongmani rok aborok bepakno tabuk manne demaya confuse tabuk andlon sima khaipinai hini khunai tongo kubangma bolok deputation ri tongo kubangma kok sabu bolok deputation riman bai nini geta Tipraland phaisinai de geta Tipraland ki bologo de rinai obo hai kok sumungbo asai tongo taukte buksom abuni bagoi tini norong thani sumung asai tongha kotor khai norok sak sungdi norong ni bukhao bo analyze khaidi tei bukhao sungdi sungobo hai kai de geta Tipraland mannai na sung thansa khayoi pal khayoi andlon kotor khayoi sung kendrono phunungna nangnai saimani nangnai sung nasin nango geta Tipraland obo hai ya kai sung Tiprasarok banchiya ngai nung khagoi thangoi borok kok siljai tongkhabo boroni mansinai ba aboni se angnorno bujongani tini phayo taukte buksong amkai ani video ro baksa jajak phanung manu baksa sajai phanung manu baksa sinai nungnai rokai thu obo hai boroni video sabo nai tamkai borok bagbon angjagi obo hai kok rok no tamkai borok saimanu Tiprasarno buruk kok khayoi murko sramui borok simi leaders neta sai rang khai tongnani obo hai neta tongo sini Tiprao kubangma siarong no tola khiklai kadului to niwoi kok semi kaham sawoi dasniti thungoi o phatani phainai Bangladesh ribeno kising kamar khayoi suklai salai no Tiprasarno thogi sai tongo obo harok kento ani kok no samung nangjaglak ignore khairi nai ani video no naiya borok skip kai rohoro borok biang nangya singya rok nai ui kok sai tongbana ani kok no bagon nangjagya kentus ani kok no sau bagon nangjak hasuru ko masamang ni tongnai rok jetong kosong tongnai rok abo hai rok simisi nangjagu ekjana kubui dofana hamjagoi tongnai Maharashtra rogo tongnai nini Bangladesh rogo tongnai baksa satok jagoi tongnai Gondosora Roisabari nini Sabrum yang Kumarghat nini Naisingpara Kanchanpur Kumai Simna Unukoti district obo hai jaga rogo Tiprasarok kubangma tongo dofana hamjangnai borok ano daily no phone khayo ano respond ru sir nini video velai kheno nangkungmani kok sabu daily no update ready noi borok simi kubui dofana hamjangmani ayu support khayo tei kento o je lutogoi chai tongnai Tiprasarno rinai hinoi thokiwoi montri MLA chai tongnai nini educated person rok abo hai rok ani kok no ignore khayo naiya sak nangya bukha bising comment sapai apano bukha bising jol jagoi tongo eta ang kubui kok samanno boron bukhao ne bohago hojao mungya oboni bagoi no borok ano chajagi angoi tini borok ignore khai tongo Saiman tongo borok ani common no phaigalak amai kok sapai galak kento je dofana hamjanai kubukoi borok ano daily no phone khayo angsi jorari maya biji ni bagoi borok bai logri me kok saimaya borok ano kubuino daily no phone khayo daily no kaham hamya sungo sin Tiprasa oba haike de chung tong sinai chungba koma sinai se je sigi torokai tong thongna ni pailaya chalaina ni pailaya ini sakni musung tui tong tongoi paisakka yang Tiprajungma rokai 10 bai kaijak bayoi yasa te khaya karjagoi hoi tongkha yang salni satam khaino gulli rok bai kokjago hini sabo petrol sogjagoi butarjago hini khona wiade usingango kaisa khoda kowa gulli kokjakmani Tiprajungma riang jungma hini khonao 1 bai kaijagoi thangmani busai baino gulli kokjakmani tabuk case choli tongabo aba hai norok koktomarok khonadi sini borok tamni bagai kumatini sung tongnani rongya sung baksa sigito rok educated person rok kung chukjago aboni bagoi sung komoro aboni bagoi taukte buksong ani o video no share khadi je tong kosong tongnai rong jo tonono phunonani saitok di nugoi norok logri di sob somoy no ang o video no logri nani musung ya taukte buksong norok kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi jo tonono hai nai khulum phika